Isoni hong tam sin pang wa ham ka o dia auto zone ni kai jing man fi biang ni besar bayran naman ba bayran Hastani sini depression media sini dokno tamni hingkai tini ang oro boromura sampa area wo sini ko jusna bini salkatuk maromai bini sak hingga bo cerai khorok ngetiyai talon ko tongjo bini sak hingga bini sari bana iri hamara bo khatani borok bai kaijak mane bana khilwai yakrai khamani pore bini sakhamya bo bini je sakhamya ang agi waisa bona ang suba phaika apur bona ang doktor utlang phaika phiaba haina hai bo apro sikli phiaba tabo kaijuman porang tak bo kuno khus pata krona khaksal obon por ang tabo haina hai mia je sini norok ni bising ti media rong bising ti bini sakhamya na nukha belai ke kharik susu je boni sak sori je sori kusung khlai bo yakung ya agibo kompi bini je yakung kompi tai tabo ke khana ka bini mokol susi ya sa ari thangka boni bagai bo hai bro rokno suk bolongno klaija khayake sengyang bormo bising klaija ke bukhus pata khani trui ini rang pusa kri bial bidiman tabu bin besak khorok ninga tuyoi bo ba ki klai bin media nanu yang belai che muituman khobo jang gi nai bani osrai ning khna oni muituman ngai phiman thik osrai na man phaka oni bagai ang bono ani je suksak bono ani khap war bai bini ses sak sori najak mani bagai ang bono kisa suba sokhaika boni bagai ang taibo bono subana ni bagai ang next time dako bodili jang kalangmai binai hanya hangkai ang bono to sin next time dako bang suba pinai tai kai sara balai ke haje bini je besak khorok na sila khorok sa brai khorok sa je botau chno pau ko saka bo thui thangan ya galo pan bini je sak bai bo bini sak mangno bo kisa kono sangsara tongana asajak liya oboni bagai bini selai rokno borok khlaina ni bo musungno aboni bagai ang boni bagai tabo bini thik mate tabo nasari roko podnan thik jorangai to manjarawa ang bono bini porina ni bagai jaman chak sarkani school ko na ang site tuknai unang borti khanyan bagai ang agorok chesta khanai ama kene sini jotto sangtabo bobagara jeti pramotha ang khoroksa md singai agi rogo bang hani subai tong bekti godang tau phebani md singoni korebo o bhai khanawe ang o sullo mandai pulinpur edisi konditin sini klaya abone bagai ang borokna je mansar ani area ni apuna yetor local hisabe yang tonaba ang borokna je mansar nai tangkhai